Ia video-de A·chik chadambe skarangna je manderangan Facebook page jakkale Facebook page-ni through paisa kamaenga, an·tangtangna cholko dake ra·enga, ua manderangna mikrakatani gitaba ong·gen, simsakatani gitaba ong·gen aro talatani gitaba ong·gen mo. Da·alo mingsinggipa saksa Niknik Sangmani Facebook page 200,000 followers ong·gipa ua hack ong·jok mo. Unigimin ripengrang, na·songba na·songni Facebook page-na namen ka·sabo, namen simsakbo. Da·ode Creator Studio Play Store-o man·janigimin dingtang dingtang website dakgiparangniko download ka·emingna na·songno dingtang dingtang uko open ka·genchimon business type dakgiparango phone number aro password-rangko login ka·china gita agangen. Ua dakgiparango na·song daknabe ne ripengrang, unigimin na·song simsakbo aro dingtangmancha jeni jani link watarango na·song open ka·ramramnabe, uko click ka·ramramnabe aro dingtangmancha sponsor-ni gita na·songna email-rang sokgen, uan dakgiparango click ka·nabe, na·song namen simsakbo. Unigimin anga ia video-ko YouTube aro Facebook page-o watgen. Je manderangan YouTube-o nikachim na·songba biko re·angemingna follow ka·ebo. Indegiming je manderangan Facebook page-ni gita nikachim ba YouTube-ni gita nikachim na·songba re·angemingna biko grai grai follow ka·atbo mo ripengrang. Indegiming bini Facebook page da·o gital kuligipako bian aganatenga, bian nisokatenga, na·song re·angemingna. Angade bina support ka·aniko nangnika, na·songba angna jekai ka·sae support ka·a, na·song binaba re·angeming bikoba support ka·ebo mo. Bini video tarigipako nikemingna anga follow da·ode 40gipa follow anga ga·akenga, unigimin na·songba re·angemingna da·o biko dakchakgalgalatebo mo. Ba, skanggipa u·iatanide ian angni Facebook page-chim skango. Baditaba bilsi ong·aha ia Facebook page-ko jakkala, dakemna ia page hack ong·aha. Dakemingna iano 200,000 baditaba followers-rang donga. Dakemna iano je ripengrangan ia page-ko da·ona kingkingba follow ka·engachim, na·sim iako unfollow ka·na gita man·gen, ia ong·jaoba report ka·atna gita man·gen, maina ia page hack ong·aha, anga jakkaljaengaha, gipinrang jakkalenga, dakemna ia page-o na·sima napange nigenchim ong·ode dingtang dingtang video-rangko upload ka·ako nikgen. Dakemna ia page-an hack ong·ahanigimin na·simang ia page-ko unfollow ka·na gita man·gen, ong·jaoba report ka·na gita man·gen. Gnigipa u·iatanide ian angni gitalgipa Facebook page, ianoba na·simang dakchakaniko nangchongmota. Na·simang dakchakani anga inde ong·ramaia, dakemna ianoba na·simangni follow ka·anirangko nanga, dakemna ia page-ko na·simang follow ka·e, angko dakchakatpangchina, anga sakantikon mitelbegen. Dakemna gittamgipa u·iatanide ian ge·sa scam ong·a, jean ang baksa ong·aha. Dakemna na·simangkoba anga u·iatna gita sika, dakemna indake na·simangna message sokgen. Suppose na·simang maikoba bostu order ka·ataha. Suppose angade nokoni chel·e donga, dakemna anga ripengska ge·sa bostu, anga ripengskachiko ge·sa bostu order ka·achim, bini tarigimin nokko, dakemna bia angna ua bostuko parcel ka·ata, manede on·ata uchiniro, dakemna anga order ka·atanigimin bia Guwahationi angna Dehradunona ua parcel-ko watataha. Dakemna ua bostu sokbana skangan angna message soka, nang·ni bostude post office-o baji dongengaha. Dakemna na·a iana, maibabo, ia bostuna nang·ni tangka gamchenganiko anga maibanide, tangka gamna nangani bisongde amanide kali ua maibana delivery charge-na 5 rupees bisong ka·ra·a inemingna agana. Dakemna angade first-ode ripengskasi singatjaha, angaba dakemna directly uni bia call ka·ata, post office-ni call sokbaa. Post office-ni call sokbanigimin angba receive-eming bia aganatanigimin nang·ni delivery, nang·ni bostu sokbaaha, indiba nang·na delivery charge 5 rupees gamna nanggen, inigimin angade 5 rupees gamna nanggen, inigimin first-de angaba jaja sinsin dakemna, una skang anga delivery charge gamataha ua ripengskana. Dakemna angade ua delivery charge gamataha, inigimin skanggipade angade on·titide doubt ong·aha. Maikisa angara, angade delivery charge-de gamatahachim skangan, ema angade ua bini call-ko cut ka·emna ua ripengskana call ka·ataha, je ripengskana angna parcel on·atengachim. Ian bina angade sing·ajok, 5 rupees am·kuengade delivery charge maikisa ine am·ajok. Ua bide angni courier ka·atgipade na·a gongsa on·a nangjawachimde, na·a already delivery charge gamatahachimde ine bide angna aganjok. Ja·mande angade ma·sijokode scam-sa inemina. Ja·mande maiakahana, angni account-ni tangka gimikko ripengskani account-ona angade transfer ka·e donchimingna, account-o kali 8 rupees mangmang donimingna angade ua 5 rupees gamna am·gipana 5 rupees gamatora kali processing ong·e dongaia aro uara directly maiba an·chingde gamat ong·a direct successful ong·aichimba unora successful-ba ong·taija. Kali 5 rupees processing ong·kame dongaia. Ja·mande angaba maibajok, maike processing ong·kame dongenga, maike gama successful ong·jaenga, unora ua mande indake agana. Mamung ong·jaoba 5 rupees-an gamna nangaiaba na·a delivery charge-ara bang·e tangkaba ra·jaengaba ine agana aro. Indiba uade scam-sa aro na·a, jensalo na·a ua nang·ni account-o tangka na·a donggen. Na·a 5 rupees bisong processing ka·e dongengaba, jensalo ua processing ka·miting somoio nang·ni account-ni tangka gimikko cut ka·genok bisongde. Dakemingna na·simangba Iako uichina gita anga da·al share ka·atenga. Dakeming jensalo na·simang courier gipinoni, suppose na·a chel·ao donga ong·ode, nang·ni ripengsa nang·na courier ka·ata ong·ode, jeba nokni manderang na·simangna bostu watata ong·ode, ua delivery charge gimikkon game bisong watatgen, dakemingna nang·na jensalo bostu sokbagnok ong·ode, ua delivery man-ni call sokbagnok, nang·na bostu sokbaha, nang·ni location-oni bostu sokbaha, na·a ra·na re·baboha, unisa na·simang ra·na re·angbo, una skang dake post office-ona call sokbagen, na·simangna bostu sokaha, 5 rupees gamna nanga ine na·simang gampajachina, ia na·simang sakantina uiatenga, maina bia ang baksa ong·ani gimin anga iako na·simang sakantina share ka·na gita sikaba namnika, dakeming iasan agananide, dakeming gualpanabe angni Facebook page-ko dakchakatpachina, na·simang mol·molata. Dakeming ia video-ko na·simang share ka·bo, jedakode je ripengskarangba an·chingni gipinrang ma·sina gita man·gen mo. Ia obosta ong·ako jedakode da·oni bang·a scam-rang ong·enga. Dakeming ian scam ge·sa, na·simang iako uiatchina, dakemingna ia video-ko share ka·bo. Mandeskana, ripengskana, jedakode bisong mikrakataniko man·china, mikkangchina mo. Dakeming angni video-ko ianon bon·atna namnika, nienggipa sakantikon mitela. Dakemingna vlog-rangde anga jensalo ra·bagen na·simang nikna gita man·gen. Dakeming sakantikon, bye bye, namgipa sal.